Skal man have tillid til hinanden. Jehova nalunaajaasui Nuummi ulluni pingasuni ataatsimeersuassallutik ullaaq manna aallartipput. Peqataasullu ataqatigiilluarput. Toqqissisimaneq taavalu takusinnaavarsi ukua inupparpassuit ilagisagut tassa anersaakkut qatanngutitut taasartakkagut. Sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Jehova nalunaajaasui 600-t missaanniittut Nuummi ullaaq manna ataatsimeersuarlutik aallartipput. Jehova nalunaajaasui taakku kikkunuku ataatsimeersuartut kasuttorfigalugit paasiniaavigaakka. Matutsinnut kasuttortarput, makkuninngalu tuniorartarluta. Ileqqoraallu ataatsimiinnerminni kusanartunik atisaqartarnertik. Nunatsinni Jehovat nalunaajaasui 150 missaanniipput. Ullunilu pingasuni maani ataatsimeersuaqataasut 600 missaanniipput. Taakku Danmarkimiipput, Norgemiit, Sverigemiit, Islandimiit, Savalimmiuninngaanniillu. Jehovalu Mosesimut oqarpoq. Jehova taanna kinaana? Jehova tassaavoq Guutip atia, Biibilimi allaqqaarfiani taamatut allassimasoqarpoq. Tassa Guutip atia. Absalom. Jehova nalunaajaasui 1876-imi pilersinneqarput. Skal man have tillid til hinanden. Nunarsuarmilu tamani Jehova nalunaajaasui 8,2 millioniullutik. Men læg mærke til en anden ting ved temaet. Toqqissisimaneq taavalu takusinnaavarsi ukua inupparpassuit ilagisagut tassa anersaakkut qatanngutitut taasartakkagut. Christian Fleischer nuliani Karen Fleischer nalunaajaasunngormat siunnerfigisimagaluarpaa nammineq nalunaajaasunngussanani. Akitofel. Tassa siullermik nuliara Jehova nalunaajaasunngormat, taava oqarfigaara uanga tunillassanngilarma, illit ajunngilaq pissuserinnerulermat oqarpunga ajunngilaq illit taamaattuuniarit. Kisianni uanga taama tunillanngikkuma ajunngilaq. Kisianni taava piffissap ingerlanerani paasisakka annertusiartortillugit upperileriartorpara upperilluinnalerlugulu ilumut Guuteqartoq, taavalu Guuti ateqartoq, taannalu malittariaqartoq. Aperisariaqarpakkit, inuuissuarneq maqaasinaarneq ajorpa? Massakkuunngitsoq, immaqa aallaqqaammut. Nuannertarami ila inuuissiorluni meeraalluni. Kisianni inersimasunngoriartorninni paasillugu aallaavia maqaasiunnaarnikuuara aamma kaffillertuaannaratta immaqa ingasannerusumilluunniit inuuissiortartunit. Inuuissiorneq ajorpusi? Ukiutit eqqaamavigit? Kisitseqqaalaartarpunga eqqaamaqqissaarneq ajorakkit. Ataatsimeersuarneq sapaatiuppat tungaanut ingerlanneqassaaq. Nunatsinniit nuuttartut innuttaasullu ikiliartornerat oqallisaasorujussuupput. Naatsorsueqqissaartarfilli nuannersumik ullumi nalunaaruteqarpoq. Nunatsinnimi juulip aallaqqaataani 2016-imi najugallit 56.186-iusut Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataasa kingulliit takutippaat. Taamaasilluni nunatsinni najugaqartut ukiup ataatsip ingerlanerani 72-inik amerleriarsimapput. Nunatsinni innuttaasut ukiorpassuarni 56.000-init amerlaneroriarlutik ukioq manna januaarip aallaqqaataani 55.847-upput. Innuttaasulli ukiup aallartinnerani 339-nik amerleriarsimapput. Vikingit angallataat Skjoldungen Nuummut ualeq manna tikippoq. Skjoldungen sapaatit akunnerini tallimani qallunaatsiaat ileqqorisimasaat malillugu angalavoq. Angalaneq Nanortalimmi aallartippoq. Katillugillu syvmiilit 560, tassa kilometerinngorlugit 1000 kilometerinik isorartutigisumik angalalluni. Aqagu sapaatiuppallu vikingit angallataat takornarniarneqarsinnaavoq. Nelson Mandelap partiirisimasaa ANC Afrikami Kujallermi qinersisoqarnerani kinguariarujussuarpoq. ANC illoqarfinni anginerni ajorsarnerpaajuvoq. tassa Port Elizabethimi amerlanerussuteqarnertik annaavaat, taamatullu Pretoriami Johannesburgimilu aamma amerlanerussuteqarnertik annaassagaat ilimagineqarluni. Partiip kinguariarujussuarneranut peqquteqarpoq ANC-mi politikerit pissaanertik atornerlullugu aningaasatigut imminnut iluaqusersorsimanerat. Mexicop kujataatungaaniittoq nuna Belize ulussaarsuarmik Earlimik atilimmik aqqusaarneqarpoq. Ulussaarsuaq akunnermut 130 kilometerinik sakkortussuseqarluni Belize aqqusaarpaa, taamaasillunilu nunap ilarujussuani qarsutsineqarluni. Kuut amerlasuut qarsutsipput, tamanna peqqutaalluni oqartussat inunnut peqqussuteqarput pukkitsuni sumiiffinniittut qimagutissasut. Ulussaarsuaq Earl sakkukillinerulluni, tassa kiattup anorersuaanik sakkortussuseqarluni Mexico Guatemalalu aqqusaarpai. Kanariami qeqertat ilaanni La Palmami orpippassuit ikuallapput. Inuit 2500 missaanniittut oqartussanit qimarngutsinneqarput. Ikuallannermi qatserisartoq ataaseq qatseriniartilluni ajunaarpoq. Qatserisartut sakkutuunik ikiorneqarlutik orpippassuarni qatseripput. Ullut pingasut matuma siorna helikopterit timmisartullu qatserillutik aallartipput. Takornariaq nassuersimavoq ikuallanneq aallartissimallugu. Qaqqat Ilulissallu avatangiisigalugit Kujataani puilasoq kissartoq kinisimaarfigissallugu nuannarineqartaqaaq. Uunartoq Kujataamiunit takornarianit nunattalu sinneraniit aasaanerani ornigarneqarluartaqigami inunnik naapitassaqartuaannartarpoq. Qanoruumiit aamma ikisimaarfigiartulaarparput. Tatsip anginngitsup killeraalaannguani atisaajartarfimmiit uunartoq ikiffigeriaannaavoq. Tassa pinngisamik tikinniarsarisarpara iluarisarnermik kinittarnera maani. Jamen, det synes jeg er rigtig lækkert. Tatsimit morsussinnaalluni pikkunaqaaq, immami tamanna ajornalaarami. Timerput salikkusulluta taavalu aamma inni allanik takerusulluta. Meerartaullu aamma nuannisartinnissaa pinerullugu. Aamma maaniilli nuannertaqigami. Uunartoq Qaqortumiit kilometerit 64 Alluitsupaaniillu kilometerit 14 angallammik erninneqarsinnaavoq. Aasaaneranilu ornigarneqarluartaqaaq. 2 timer-iniippugut immaqa inuit 20 missaani maaniittaqeersimasut. Det er min fjerde dag. Ullut qulit Kalaallit Nunaanniinnissanni ullut sisamat ingerlareersimalerput. Angaltertinik inersimasut sisamaapput meeqqallu sisamat. Uunartoq 38 gradenik kissassuseqarpoq, tassa inuup kissassusaaniit gradimik ataatsimik kissarnerulluni. Amerluutinut assigiinngitsunut iluaqutaasinnaanera katsorsaataasinnaaneralu misilittagaqarfigineqarpoq. Eksemeqartunut sapigalinnut tassa taama tusaamavara iluaqutaasartut aminut tamakku tamaasa. Kangerluup illuatungaani Ammassivimmiit uunartoq ornillugu kilometerit 30 missaannik ungasissuseqaraluartoq Iloqutariit Ammassivimmiut aasaq manna pingajussaa uunartumiipput. Kisianni aamma aggerfimmi inuit amerlasoorsuunnginnatta. Taava inuit allat kammalaatigut maaniittut naapilluarsinnaasaratik. Uunartoq aasaanerani takornariarusunneqartartorujussuuvoq, soorlu tunutsinni takusinnaavasi Nuummiit aasaanerani sulinngiffeqarlutik angalasut ilaqutariit massakkut uunartumeerujoorput. Tatsimilu kissalaartumi nalunnguareerluni qaqineq qiiaminarsinnaasarpoq. Tassa soorunalimi nillertarpoq qaqeqqaaraangat. Kisianni aliikkutaavoq. Maannalu aqagumut silamut ilimasaarut saqqummiutissavarput. Qaanaami seqinnissaaq Qaanaamiit Upernavimmut nuiassaaq tamatigut tamaanilu siallertassalluni, ullullu ingerlanerani siallerunnaasalluni. Anorsaannguassaaq tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qeqertarsuarmi seqinnissaaq anorsaannguassalluni 12-illu 16 akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnera seqinnissaaq ullaalli tungaani pujorsinnaasaaq sinerissap qanittuanilu atsittunik nuiassalluni. 12-it 17-illu akornanni kiassangatinneqarpoq, pujorneranili tallimat missaannik kiassangatinneqarluni. Kujataani seqinnissaaq anorsaannguassalluni putsilertarsinnaasallunilu. 12-it 17-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami Illoqqortoormiinilu seqinnissaaq anorsaannguassallunilu 15-it tikillugit kiassangatinneqarpoq. Tamakkuuppullu unnuk manna takutissinnaasagut, akunnerup naanersiorluarisi.